kemst ekki hér en vinnur boltan aftur og Viktor tekur þetta síðan með sér. Viktor upp á endamörkum. Þetta dauðafæri. Oliver fljótur að taka þetta Stefán. Stefán og góður þrýtingur. Stefán Ingi. Gegn Arnari, hvað gerir Höskuldur? Höskuldur skorar að öryggi og Blikar búin að snúa. Var alveg að tæpast af aðeins sjáum þetta betur og þá koma Blikar inn með Gísli Eyjólfsson komin hér inn á vítateig. Gísli Eyjólfsson skorar! Það eru komnir yfir Blik. Viktor Karl og Stefán Ingi. Stefán Ingi klárar þetta fyrir Blikana 2-0. Viktor Karl með sendingar fyrir Höskuldur með skallar og jafna. Frasla, Gísli fyrir utan teginn og lyftur hann minn á fjærstöngina og hér kemur fyrsta markið, hann tekur hann að gæja einn. Já, og blikum, þarna fóru framarnir eitthvað í Jólasundur. Aftur blitt tilbaka og hér Stefán Ingi, hann skorra sjálfsögðu, þriðja markið, Orri Ómn og Vara á við. Stefáni, Stefán gerir vel, tekur hann niður, Stefán Ingi, já, Stefán Ingi Sigurdarsson. Dýran hér út í teginn, þeir eru að skora, klæm, Olsen eru að tryggja blikum hér. Og Gísli er svo komin í skotfæri, hann setur boltan hana. Á Jason Daði hér upp að enda lína, frábær fyrir gjöf og Stefán Ingi getur ekki hægt. Hér kemur Jason Daði og Jason Daði með meiri áttan sendingu. Ragnar Bræði stendur. Og hér skora hins vegar blikarnir þetta sjálfsmarkið. Þú dörri ágæti stöð og finnur Gísla aftur. Gísli er skotið á skotið. Það er fyrir Sigurd Heiðarsson. Kingsar inn. Dauða færi. Stendur maður held að víti. Já, segir Ívar Orri eða hvað. Fyrsta markið í leiknum hér. Höskuldur skorar af öryggi. Sittur boltan í blá. Gísli hér og sláin inn. Gísli Jónsson. Jason Daði með frábæra sendingun og tegja þetta endar í netinu Stefán Ingi Sigurdarsson og hér er að mikla munnin í blálokkin það Gísli Eyjólfsson sem að Klæmit Olsen sem fór að það niður í teknum bara eitthvað á þetta Viktor Karl og Höskuldur bara Klæmið og Stefán Ingi Sigurdarsson er að burtu á Klæmið og Viktor Karl og hann að reyna að stinga hérna ekkert að Viktor er komin í dauðafæri frábærlega gert hjá Viktor Karli einn teginn og þeir eru bara jæfna Stefán Ingi Sigurdarsson gerir það hér hérna með sér hérna Gísli með bakki í marki leggur hann til liða Stefán Ingi Sigurdarsson er að skora annar mark sitt. Það er ekki rángstæður. Frábælega gert Jason Daði. Svanþórsson. Sendi ekki fyrir markið. 2-0. Davíð. Ó, skemmtilega gert hérna hjá Gísla skilur hann eftir. Og hér kemur síðan skotið. Og Anton Logi Lúðriksson. Hér kemur skotið. Fjórða markið. Ja. Til hægri. Nú, aftur Viktor Gísli Eyjólfsson. Gísli leitar eftir skotinu og þessi endar í markinu. Já, Gísli Eyjólfssyni. Fyrsta marki, já. Ágúst Eðvald Hinsson á hægri kantinum. Skuldur fyrir. Og Damir með skallan. Frábær skalli hjá. Viktor skallar í netið, miðverðinir. Jason, með félis fyrir frá maður sér. Jason með fyrir dauða, færi, klæmin. Kristín leggur hann tilbaka og Jason Daði er að jafna hér leikinn á 78. mínútu. Logi með boltan hérna á vinstri fætinu, setur hann fyrir og þetta var klæmin Olsen. Beðið þessu gammur Ágúst Eðvald Hlynsson er að... Sendingin og þeir eru að minka munin. Blikarnir. Damir sem er tilbúin.
hlutum hér að boltanum Höskuldur Gunnleiksson skorar! Höskuldur Gunnleiksson minkar það niður í einn Jó Þeir skora Þetta var ótrúlegt Já, Ágúst Og Gísli ekki með bótt, það frábært tæki Þeir skora Ágúst Eðvald að skora sitt annað var Setar hann á milli fót Andri Rafn með frábært sending Ágúst Eðvald, það minkar munin Vel gert, Ágúst Eðvald Þrýr Anton Logi, við tjöpóðan En Kemur Og Kristofur Ingi með hög Frábæl Æsilegt mark Sá hittan Viktor Karp og hann með skot Og þetta fyrir beint á Ingi Og hann inni Línu veður Flakkar mark Ingvar Jónsson Og Höskuldur með skot Og hann að skora Höskuldur Gullarsson Jansson Daði að sleppa hér í gegn skotinu, Jansson Daði fer á vinstri að skora Jansson Daði Svartóðsson Þetta er kallt með sendingun inn á teg og Kristi Steindóðsson og frábærlega kert Kristofur Ingi og Skólaugi að jafna myndin Já, það er að sjá Höskuldur kemur á bóttanum samt hérna á Anton Loga sem að hælar hann á vilt og kallt og hann með fyrirgjöfn og skalli og mark Kristofur Ingi er að jafna myndin hérna Jansson Daði Sendingin á Kristín, Kristín Setur hann strax aftur inn í tegin Já, svong Danvík, Svandórsson Og sendingin hér Frábær sending, Klæmynd Í dauða færi og Meiri hátar, velgert Já, Klæmynd, Andrason Og þá er Kristín Steindórsson Þetta er Kjaptsök fyrir Káringa Þetta er